Ond amser I fi, rydych i ffwrdd nawr, ti'n bod Rhydian yn cael sgwrs. Sgwrs gyda'r boi sy'n rhoi Danny Lloyd mewn I Mr Pink. Danny Lloyd! Croeso ato ni. Diolch. Ti'n iawn? Ydw, dwi'n iawn. Dych chi'n iawn? Da iawn, diolch yn fawr. Nes ti fwynhau'r stecen gan chef draw fyna? Arbennig o'na. Arbennig, da iawn gath. Neis iawn. Ond ni yma I sôn am stec. Ni yma I sôn am dan y ti wrth gwrs. Ti yn gerddor. Ond ti hefyd yn actio, ti wedi bod yn gwneud panto ddiweddar? Do, dwi wedi bod yn gwneud y panto, rock and roll panto yn Clwyd Theatr Cymru. A nes i orffen tua bythefnos yn ôl. So dwi wedi bod yn brysur iawn dros dolyg a wedyn ges I gwyliau bach a wedyn dyma fi. Oedd hi rock and roll yn y panto? Oedd, rock and roll panto. O be di oedd yn wahanol I fatha pantos traddodiadol, mae'r actori ni gyd yn canu offer yna hefyd. So dyn ni'n neud yr olygfa, wedyn dyn ni'n neidio'r band a dyn ni'n chwarae'r caneuon hefyd. So mae'n eitha byrlymus a mae'r dynamic yn un. A enw'r panto oedd Robin Hood and the Babes in the Woods? Yeah, Babes in the Wood. Yeah? Okay. Yeah, wel dyna oedd y twist gafon ni babes go iawn, as in hotties yn lle plant. So, dyna oedd y twist. Ond mae wedi gorffen rwan, so... A dyna ti? Yeah. Oh, yeah. Yeah, check out the tights. Mae'n siŵr am y swigodd yna. O'n i'n chwarae rhan un o'r Merry Men, a oedden ni fatha boy band, oedd y Merry Men. Boy band? Fatha boy band, so... Lle oedd yr alwad? Well... Dan? Yeah. Na? Oce. Deng, mae'n ydro. Right, It's over, man. Ydi. Ond ti, wes ti sôn bod ti wedi bod yn ymlacio, ti wedi bod yn Rhufain yn ddiweddar? Do, si gwyliau bach yn Rhufain, ac oedd yn amazing yna. So, si efo nghariad ar yn ei dyweddio yna. Do fe? Do. Sorry, ladies. Ydi'n gwylio? Gobeithio. Na, di probably ddim, actually. Dwi'n gwybod mewn. Sky Plus. Of gwrs, ie. I ffind o'r dan lle ti'n gweud bod ti'n caru? Ie. O, dan! Ond o Rhufain I Gastell Nedd. Ie. O, ie. Wel, oedd Erin yn sôn am gweithio I gwmni Theatr Nanog, so dwi'n mynd I weithio efo nhw hefyd. Right. So, da ni'n neud sioe enw Glwsgabi a sioe blant ydi. Dwi'n cweith yn siŵr yn union beth yw'r stori eto, dwi'n wedi cael sgript. Ond, mae hwnna'n dechrau mis Mawrth, ac hwnna'n mynd â fi at ddiwedd mis Mehefin. So. Oce, nawr, ti wedi bod yn ffomio yn unigol. Do. Ar heb Mr Pink, ydy Danny Lloyd a Mr Pink yn dal I fodoli? Yndan. Yey! Dyna nhw, yr ogiau. Oh, waw. Dwi'n wedi gweld hwnna o'r blaen. Na fe. Felly, album unigol ti wedi bod mas ers yr haf? Do. Gath hwnna I rhyddhau, a dwi wedi bod yn gwneud ambell I gig. Mae'n bach yn od, achos dwi wedi arfer gigio efo'r band, a wan dwi'n allan a fel byddai'n canu heddi, mae'r ben yn hun, so mae'n brofiad hollol wahanol wan, bod fi'n mynd allan a wneud y stwff acoustic, ond mae jyst yn gyfle I mi chwarae rhai o caneuon o'n i'n gweld yn addas ar gyfer y band, a so jyst fatha side project bach. Steil hollol wahanol ta? Mwy o falle dylanwadu dy hunan? Ie, jyst mwy o le I mi allu fatha wneud yn gwybod be dwi isio, yn hytrach na gorau gweithio yn y democracy, fatha band, fel yn band. Chi gyd yn dod mlaen. Ond dyn ni yn greit, ond jyst cyfle I mi fod bach fwy hunanol di o falle. A fi'n siŵr bod nhw'n gwylio, ta beth. That's show business, boys. A pryd allwn ni weld Danny Lloyd a Mr Pink eto? Wel, dwi'n gwybod, dyn ni wastad yn awyddus ac yn agored I wneud gigs, so mwy na thebyg ham a fyddwn ni ar ei holi eto yn gigio yn bob man, gobeithio. A gyda'n ti nawr ti'n mynd I fod yn gigio? Ie, dwi'n chwarae gig yn Bala, diwedd y mis, yn Plasgoch ar y 27th. A wedyn mae gennau gig yn Rhuthun cyn hwnna. So mae ar fatha scale lot llai, so mae'n fwy intimate falle na. Ti sydd wedi cynllunio'r album, beth y clawr? Efo ffrind fi Tracy, mae hi'n gweithio fel dylunio. Ti'n wedi dyweddio Tracy? Na, dim ffrind fel la. A dyn ni'n weithio efo'n gilydd ar y cyd I wneud o. Ond dwi'n hapus efo'i gwaith I. Reit, gan bod ni wedi sôn am panto yn gynharach, mae'r gynulleidfa a tudur yma I helpu gyda'n quiz ni, sef Mae y tu ôl I ti! Mi fydd tudur tu ôl ti, pa'i poen. Mae'n mynd I fod yn dal gwrthrychau o fel pantos o'r gorffennol, Aladin, pethau fel props sy'n gwneud o, a ti'n gofyn ien yna, cwestiynau ien yna I fi. Felly dyma ni, yr un cyntaf sgwalach yn dda tudur. Di o'n Andy? Ydy, mae yna. Di o'n ddiw? Na. O, na, di o ddim! Mae'n mynd yn dda. Ydy o'n lliwgar? O, na, di o ddim! Ydy o'n mewn un rhan? O, na, di o ddim!
Angytuno! O, ydi ma fo, ni'n meddwl. Ydy o yn addas i bob panto neu... A panto yma. Wel, y panto yma sy'n gweud Eira Wen neu Cinderella, sy'n gweud. O, oce. Ydy o'n... Ydy o'n ffrog? Ydy o'n beth? Ydy o'n ffrog? Na, ydy o'n... Na. Sgen i'm syniad beth ydy o'n. Ydy o'n... Ydy o'n... Ffon hyd. O, ffon hyd. Rhaid, dyna ni, sôn ymlaen. Wrth y modd gyda'r quiz yma hyd yn hyn. Un arall dy ti fan hyn, mae hon o'r panto Aladdin. O, ydy o'n fyw? Na, di o ddim. Ydy o'n di gael ei wneud o ddefnydd, neu ydy o'n... O, na, Na, di o ddim. Ydy o'n... Sa elfen hyd olaidd iddo fo? Oes, Oes? Ia, oedd yr ateb. Ydy o'n magic carpet? Na, un arall yn oes. Fez? Na. Monkey? Lamborghini, felly dyna ni... Yes, gwrs. Edrych ma'n i weld y quiz yna, waith eto rhywbryd yn 5. Ond Danny Lloyd yn mynd i fod yn fformio nes ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Danny Lloyd!